Dito, gayahin mo nga si Ma'am kahapon. Bam bam bidam bam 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 bidam bam bam bam. Dito! Pose! Dito, pose ka! Disturb ya! Oh my God, ano ginagawa nyo? Dito! Bam bam bidam bam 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 bidam bam. Sige. Sa mesa dito. Dito, gawan mo ng sayaw yung yung kanta ni Karen. Come on everybody. Come on every Karen. Let's go to Ariedo.